Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayubagia pisan, titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahinane mangkin Buda Kliwon wuku Gumbreg, tanggal 15 Oktober warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, kahanan spiritual nglimbak ring Desa Adat Cukcukan. Ritatkala upacara nyenuk kamargiang ring Pura Dalem antuk ngamargiang matur piuning sadurung mamargi nuju mrajan tengah. Dresta pingit inucap wantah pinaka silih tunggil pahan sane kabuatang ring upacara agama ring desa inucap, tur sampun katami duki riin. Sadurung mamargi nuju mrajan tengah, samian pamilet mapupul ring Pura Dalem antuk nunas pangrastiti tur kaslametan nglintangin pamargin upacara matur piuning. Ring pamargin nyenuk inucap pinaka cihna Ida Betara Panca Dewata, inggih punika Betara Iswara, Brahma, Mahadewa, Wisnu, miwah Siwa, antuk suang-suang sane kacihnayang saking busana, simbol, tur prakanti upakara anutin arah mata angin miwah warninnyane. Utusan Betara Iswara sane malinggih ring purwa nganggen busana petak utawi putih, tur makta pala bungkal, pala gantung, pala rambat, kajangkepin tegen-tegenan. Raris, utusan Betara Brahma mabusana barat, Betara Mahadewa mabusana kuning, saha Betara Wisnu mabusana ireng, sane kajangkepin antuk makta sarana upakara. Inggihan ring utusan Betara Siwa sane malinggih ring madyaning desa utawi pusat desa, ngawigunayang busana poleng, cihna panyikian purusa pradana sajeroning kauripan. Upacara nyenuk kairing antuk ngamargiang peet saking Pura Dalem nuju mrajan tengah, kramane selantang margi trepti pisan, sinambi ngayah makta kober, bandrangan, payung patut, sanjata panawa sangga, miwah piranti sane lianan. Raris wenten kairing tetabuhan, asepan, pecanangan, penastanan, tigasan, tenan, canang renong, canang meraka, miwah Ida Mangku antuk nyuarang genta, miwah taler rauh para tamu panyenuk. Sampai di jaba mrajan tengah, ada prosesi di sana, saur pitaken atau tanya jawab dari Sang Brahmana Sidakarya yang sebagai pengemit swaradya karya Ida Betara di mrajan, kemudian menyapa para tamiu yang datang akan menjenukan ke mrajan. Masing-masing tamiu setelah disapa atau ditanyai maksud dan kedatangan juga dari mana, demikian. Kemudian setelah adanya prosesi tanya jawab, kemudian para tamu bergantian dari yang putih, semua masuk ngranjing ke utamaning mandala mrajan. Jadi, ngaturang semua aturan yang dibawa, yang kami sebutkan tadi, pala rambat, pala gantung, pala bungkah, di masing-masing pelinggih, di semua pelinggih yang ada di mrajan ini. Setelah demikian, kemudian para tamiu duduk di natar mrajan akan katuran penyembrama atau pisuguh dari semeton kami para pengempon pura, ya. Ida ngwewehin, kruna nyenuk mateges majenukan utawi masima krama, sane maartos pasemetonan. Nyenuk pinaka cihna dresta pasemetonan. Ring pamargin nyenuk, Ida Betara Panca Dewata mutus utusan majenukan krama, kajangkepin pala bungkah, pala gantung, miwah sarana sane lianan. Pinaka kahanan imbang pantaraning niskala miwah sekala, pantaraning umat miwah para dewa sane nyayubin desa, upacara nyenuk ring Desa Adat Cucukan dados galah ring sajeroning nincapang pasikian, rasa eling, miwah rasa bakti majeng leluhur mangda karaksa becik olih samian krama. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, upacara ngaben pinaka pahan dresta Hindu Bali madrebé akéh pisan tetuek anutin kesetaraan sosial. Duaning wénten binayangnyané, utamanyané ritatkala sarananyané. Gegiras pasikian miwah manyama braya kantun kakukuhang. Ngaben madué unteng pinaka panyucian atman, sané sida kamargiang anutin sesidan kramané. Pamargin ngaben nyarengang samian krama nglintangin gotong royong, pasikian, madaging tetuek sané patut kautamayang, duaning wénten binannyané ritatkala ngwigunayang saranannyané, majanten nénten ngirangin semertin pamargin upacara ngaben, pinaka panyucian atma. Kahanan inucap wantah mabinayan antuk sesidan keluarga, ngaben taler pinaka jalaran antuk nincapang karumaketan manyama braya. Krama Hindu Bali kaaptiang sida nglaksanayang upacara anut sakasidan soang-soang, anut ring ajahan agama Hindu, pamargin ngaben sampun madué tetiga undagan, inggih punika nista, madya miwah utama, sané kautamayang wantah bantené jangkep, anutin désa Kalapatra, tur nénten ngirangin tetuek utama ngaben, pinaka pahan utama sané ngiringang umat wantah karma wesanan salami maurip. Kramané mangdané sida ngwikanin yéning ngaben pinaka upacara sané matetujon antuk nyucian atma, saha ngwantu pamargin atma nyujur Brahman. Ngaben satmaka gegiras pasikian sosial krama Hindu Bali, pahan sané mabinayan nénten ngirangin unteng utama ngaben antuk nyuciang atma. Kramané mangda becik ngresepang tetuek ngaben antuk ngemit kasukertan ring sosial, tur nepasin iwang narkayang ring tengahing kramané. Juliana, Bali TV. Indik nuduk galih miwah ngreka ring upacara ngaben. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Program kehamilan yang direncanakan memberikan dampak baik bagi kesehatan ibu dan bayi. Peluang menciptakan keluarga berkualitas pun akan semakin besar. Bagi pasangan yang sudah menikah, mari kenali berbagai alat dan obat kontrasepsi. Ada banyak pilihan yang tepat, aman, dan nyaman untuk Anda. Untuk menunda kehamilan, untuk menjarangkan kehamilan, dan agar tidak hamil lagi, This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Thai, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, ring sajeroning ngamargiang upacara ngaben, umat Hindu ring Bali wantah matetujon antuk nyuciang atma. Pinaka edan pamarginyane, wusan layon ngeseng, raris para prasentananya nuduk galih tur kalanturang antuk nglaksanayang upacara ngreka galih inucap. Nuduk galih miwah ngreka, kamargiang wusan layon mageseng. Galih inucap raris kapupulang ring genah sane sampun kasiagayang, masrana tiing capit, tur galih kaambil nganggen tangan ring kiwa para pratisentana sang palatra. Wusan punika, kamargiang ngreka galih, tur katurang pepitu kwangen tanding, pinaka pangurip-urip. Ring sajeroning ngamargiang nuduk galih miwah ngreka, getahnyane para pratisentana pacang mapupul antuk makasiki, mangdane sida polih nyarengin. Tetujonnyane pinaka cihna majeng sang palatra, mangda sida becik nyujur Brahma, sapisanan nyuciang atma. Sane kalanturang antuk dudonan pangabenan sakadi nganyut, ngetelunin, miwah ngroras. Malarapan upacara ngaben, sapisanan pinaka jalaran antuk ngentenin krama desa, mangdane setata masikian, tur nincapang rasa manyama braya pantaraning krama. Tios matetujon antuk ngwaliang sang atma majeng Brahma, upacara pangabenan taler pinaka cihna bakti keluarga majeng sang palatra miwah leluhur. Juliana, Bali TV. Indik tari baris bedug dados WBTB. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. Pamiarsa, Kabupaten Buleleng mawali manggih prestasi panglestari budaya. Pahan kabudayaan saking Buleleng resmi kaunggahang dados warisan budaya tak benda, WBTB Indonesia, warsa 2025 olih Kementerian Kebudayaan, inggih punika tari baris bedug ring Kelurahan Banyuning, Kecamatan Buleleng. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Buleleng, Nyoman Wisandika maosang, Ring sajeroning pamarginnyane muatang galah sane sue, ngawit ring panguntat warsa 2024 nglintangin verifikasi, ngejangkepin narawakya, kantos sidang penetapan ring Kementerian Kebudayaan. Tradisi inucap maderbe keunikan, ceciren lokal, sane nenten kapanggih ring wewidangan tiosan, sane dados pamidabdab utama kaunggahang dados WBTB. Tari Baris Bedug madue keunikan ring puntalan kain ring tundun pragina, sane madue cihna ring pamargin upacara ngaben. Sesolahan inucap kasolahang olih petang diri ring upacara tedun sawa. Ring sajeroning ngunggahang WBTB puniki, nenten sida kaicen majeng dresta sane sampun ical, sakewanten dresta inucap kantun becik kamargiang kantos mangkin ring tengahing krama, tur ajeg kamargiang nglantur. Malarapan kawentenan inucap, wilangan WBTB sane kaduenang Kabupaten Buleleng, rauh mangkin wenten plekutus unsur budaya. Dinas Kebudayaan taler ajeg ngajuang unsur budaya tiosan antuk kaunggahang dados WBTB utawi cagar budaya. Nyabran warsa, Buleleng ngusulang inggihan saking jantra tradisional, ritus, wiadin karya budaya tiosan. Yeser Yuli, Bali TV. Indik nyikut genah Pura Prajapati, orti punika jagi katur malih ajebos. Lo, lo. Wah, Nyai bengong, en. Oh, ake ngerti, be. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, rogen. Beli. Awake hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ene betakdir awake nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit kaki awak-awake. Apa? Mapijat keto? Oh, mapijat. Pak Wayan cai di ruwe matajen matuakan. Jani subane gelem kekene awake ne makatang, oh, awake ne makatang. Awake sing kodak, awake sing idang wak kenjar, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semangat kone ngopi, kone ngama, waktu ini ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awake. Ne kene be, kene-kene ne awake makatang, awake be medati ngencanang dongkang ini. Oh, kadang timpalnya jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurunge Wayan. Ini, ayo kemana jalan pijetannya nih lo? Ini sih ya pijetan awake jalan beli, lengise ane jalan. Wah, sing lagi ninian ane ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, ini madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, bahasa beli lo. Memelan nih. Memelan, jangan ngerti khasiat lagi sini. Apa nih khasiat lagi sini lo? Coba tinggalin. Nih, nih di HP nih nak ada beli. Nak liu khasiatnya nih beli berarti nak nganggon minyak ganapati adane beli meringankan apa adane nih, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatnya nih. Nih, panaki je. Nengke sing nakonang panaki, awake sing ketakonang. Jadi awake bersehat. Jadi awake bisa nyai di kamar ini. Nih, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai. Awake bersehat di kakak lain, Nyai. Oh, beli. Oh, beli. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Thai, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, Yayasan Widya Kertajaya Tangerang maprakanti sareng paiketan Boen Tek Bio antuk nyikut genah Pura Prajapati ring rumah duka Boen Tek Bio, Jalan Akses Tanah Gocap, Tangerang. Malarapan pamargi inucap kaptiang umat Hindu Tangerang sida sayan dangan ngamargiang pitra yadnya. Sawatara tokoh umat Hindu Tangerang miwah Yayasan Widya Kertajaya Tangerang maprakanti sareng paiketan Boen Tek Bio sane taler karauhin sulinggih Ida Pandita Dharma Putra Pasaban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan, antuk nyelehin nyikut genah Pura Prajapati ring rumah duka Boen Tek Bio, Jalan Akses Tanah Gocap, Tangerang. Sulinggih Ida Pandita Dharma Putra Pasaban ngwedarang, Pura Prajapati pinaka genah suci umat Hindu sane mapaiketan sareng upacara ngaben. Ida Pandita ngwewehin, Pura Prajapati taler kaanggen genah nunas pangrastiti mangda sang palatra sida mamargi becik nyujur sunya loka. Niki, terima kasih, terutama kepada perkumpulan dari Boen Tek Bio, ya, yang akan dipandu oleh Pak Wayan Seno selaku ketua yayasan, apa namanya, Yayasan Widya Kertajaya Tangerang sama Pak Ketut Jono. Pada hari ini suasana yang sangat mulia, yaitu kita mulai yang disebut dengan pengukuran, yaitu pengukuran tempat atau lokasi, tempat Pura Prajapati yang tadi sudah arealnya sudah luar biasa. Nanti yang dipergunakan adalah untuk kebutuhan umat, bukan hanya umat Hindu saja, tetapi nanti kita mengadopsi semua umat yang memiliki kebutuhan itu. Nah, untuk itu kita dari umat Hindu khususnya berterima kasih kepada perkumpulan Boen Tek Bio ini dalam kaitannya untuk menjembatani dan melayani umat dalam kaitannya baik duka maupun suka, terutama dari Yayasan Widya Kertajaya, ya, dan perkumpulan Boen Tek Bio ini, Ida mewakili daripada umat Hindu mengucapkan terima kasih dengan adanya pengukuran lokasi ini. Mudah-mudahan semua ini akan bisa berjalan lancar, dan atas nama Yayasan Widya Kertajaya Tangerang itu juga mengucapkan terima kasih. Nggih. Lianan punika, Ketua Yayasan Widya Kertajaya Tangerang, I Wayan Susena, miwah tokoh umat Hindu Tangerang, I Ketut Jono, ngaturang parama suksma majeng paiketan Boen Tek Bio ring kawentenan Pura Prajapati inucap, sane kaptiang umat Hindu pamekasnyane umat Hindu Tangerang sida molihang ayahan pinih becik ring pamargin pitra yadnya. Bukaan. Terima kasih pertama-tama kami ucapkan kepada perkumpulan Boen Tek Bio yang telah memfasilitasi kami dari Yayasan Widya Kertajaya Tangerang untuk melakukan pengukuran di area untuk Prajapati. Terutama juga mengucapkan terima kasih kepada Ida Pandita Paseban yang telah melakukan pengukuran, sehingga lokasi yang kita sudah tentukan sudah kita ukur dan tinggal kita tindak lanjutin. Mudah-mudahan memberikan manfaat yang sangat positif dan sangat besar sekali bagi umat Hindu. Terima kasih. Hari yang sangat berbahagia buat kita semua bahwa rumah masa depan sudah dipersiapkan di sini. Siapa pun harus melalui rumah ini nantinya. Semoga apa pun yang kita lakukan di dalam kehidupan dapat berjalan dengan baik. Terima kasih perkumpulan Buntek Bio. Terima kasih ketua yayasan yang luar biasa. Nah, ini beliau ini langsung action dengan rumah masa depannya. Mari kita doakan, mari kita dukung. Semoga program ini tetap sukses. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh Gatra Anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk ratian Ida Dané, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.